Malawi Brief. Ajomo Osman lero mmawa uno ayendera malo ena ogulitsa feteleza mu mzinda umenewu wa Blantyre. Malo amenewa zikumveka kuti zambiri sizimayenda pamene anthu akhala kudandaula kuti sakuthandizidwa. Magrido wa nchigo 1 2 bwera kuno akubera wani goloko akangobanga mistake pang'ono kunyanyala kutisiya ngera kubaba bano bati kutha wiki tili pati bana akangobwera akaona kuti bwa kuti iya tunena zakuzana ndi wiki inoyo ni wiki ikutha tili pati bana mwanive tikutha wiki peti pano bwana akangoti pang'ono kunyanyala ti network yathawa anabwera ena kudzati nabwera kwa adandaulira anangona kuti tikatula madandaulo boma mpaka na lero sakuti yanga zimene anena ndimene makuimbirano tabwera ni mudzazione kuno bwana anthu ndi ati abanye ene atera Petreza mkugula vuto omwe lipo pali zinthu ziwiri zomwe nimenepa vuto omwe kumavuta ena apapa azimayi mwalo wa gani univesese ena atu mwalo wa gani ndiye kupezera munthu ina ati afuna kuthandizeni koma mwazaza apa ndi agani sono ziwene zizimakanga tikuzibera toka zinthu zozabwera za inu zowerengeka wina wache wapanga madilu yake kumbali kuti akagule iye akuopa akupasani inu kuti mukatani mapeto ache mavuto ngati kuti kwayambisa munimva azimayi ine ndimafuta ndibalanse mbali zonse tikamadandaula ifenso tiziziblema kunena kuti mavuto enawa akubwera chifukwa cha ifeyo nyati mama mbuyomu akubwera natuzotibane mayina ne amagawa fumu ina ili yose ndi alpage ili ndi figa yake kodi mafiga amenewo anali na wakati kodi mmene anayambira sanathe kodi anthu enawo akuchokera kuti kodi muziyang'ane nkhope isizi ndizomwe zimapezeka deire akunongofi ndizomwe munipese ndizomwe tikunena timalize akabwera amapezeka kuti akuti ajambula anthu amabwera ndi anthu ife mmene tilili pano ineyo tiyambire nifeteza ngati ndinagula nawo anatitana kuchikuku tinagula thumba limodzi tigulire ni thumba limene kuno timayenda deire koma feteza akumabwera tamvani ngai nangasikano tisithandizana ifeyo ndi fumu yathu dera lakuti afumu anthu awo munimvesese dera lakuti afumu anthu awo chomwe chimavuta inuyo mukukhala kuno akuza tidaini yafumu akapeni example ndiye mukuziwa kuti pali anapiri pali a John pali apitala pali yanu ija akubwera Mariko yemwe sala kwa mfumu akapeni akulowa ndiye inuyo ene ate mukusekerera munthu amene amabwera ndakula china chomwe tipati nene chionera kuti chitetezo china tizipanga toka pake zinthu zabwera kuno ndizani siza munthu ine iyayi ndayopa inata kuopa ndikuononga zinthu zanu koma ngati muteteza chinthu chomwe boma yakupatsani inonso mukulakwitsa manthati chonse chungamo chene ngati yani mati chimene chinalakwika nchonena kumayambiriro
akatsogola kugula ndi azibale yawo ife opanda kanthu tikumapezeka tikabwera tokha opanda fumu mafumu aja sakubwera alibe tikubwera kati opanda fumu mukuziwa vuto eti ndikuzeni vuto limodzi mulitenge vuto pena zinthu zinalakwika chifukwa chonena kuti chisankho chinali mu Septemba mwanimvetseseni mukatengera kuti kuchoka Septemba ngayo malumbira apita inalija tili mu Novemba muja pomwe malumbira apita eti pomwe malumbira bwana aja kumakatalo wakale nthawi yachani yamvula mbuyo mu nthawi ngati meje makhala kuti anthu amba kale kutamangata munimvetseseni ndiye tikuziwa zoti mavuto ngati awa ndi chifukwa ulendo uno anthu anangozisiya kuti zichitike kwa chaka chino zavuta chifukwa chonena kuti nthawi yomwe kunachitika chisankho nthawi yomweyo boma lisake ndalama nthawi yomweyo likagule fertilizer ndi chifukwa tini ma challenge ngati amene wawa munimvetseseni koma boma la DPP ndi boma lanu and president a professor akufuna kuti nonsenu mupindulepo oyenera kutani mupindula kuti kuma mistake achitikawo chaka ichi chisachitika chifukwa choti ndikupangeni ashuwa ineyo mwanimvetseseni ulendo omwe kubwerawo titengapo mbali kuti tionesese kuti omwe akupindula ndoyenera kutani kupindula chifukwa zinthu ngati izi timazilakwisa chifukwa timazilowesa ndali china chilichonse omangolowesa chani ndali koma tikazanena kuti awa ndi ovutika chifukwa president nati akamapereka sakuona kuti ndi wachipani chani uyo ndi wachipani chani chifukwa akuvutikayo ni Malawi ndiye tikamangoti china chilichonse iya ife awa ndi a DPP aya awa ndi akuti siziyenda ndi chifukwa chake anthu munavotera kuti MCP ichoke mbuyo pake MCP yo imapanga za chipani ndiye ifenso a DPP tisapange zomwe mapanga awa za chipani DPP ang'aniye wina aliyense chifukwa ndi manena nthawi zonse voti ili ni mumtima ine ndikozovala cha MCP mumtima mwanga mulibe MCP mwanimvetseseni pali ena amapangira zoezi ya mantha pali ena amaopodulidwa kuntchito sono tikumpondeza munthu omwe sinamuone mumtima mwake zolakwika koma ine chomwe ndingakupempheni azimayi ine ndikufufuzirani ndibweranso kani mawa mwamveseni iya imawa ndikunamizani sindibwera koma lachinayi ndibwera nzakufotokozeni zenizeni ndizakuza chomwe chikuchitisa kuti fertilizer asabwere ndi chani mwanimvetseseni chifukwa lero zozotheka tikuabulema awawa kuti sanafike nthawi kodi iwo afike akakulembani fertilizer ngati palibe akantenga kuti eti mwina chilipo china chake chomwe chikutani chikuchitika ndeti chifufuze chimene ndanena kale kuti kubomako zinthu izi chaka chino zativutirapo kwachoti chani mmene zinayendera za ndalezi ndiye mwina fertilizer omabwera kuti ndi ochepa awanso akamagayirira mwina kugayirira otani ochepa tikozodana nawo kuti awa sakugwira ntchito koma nawonso akuopa ko chikwimbichi akakujambula alowera nanu kuti bwana vuto lilipo mutimvese anthu awati anano ndi aganyu bodza anthu atikudziwana apa ambiri tikudziwana ndi anasi tonse tili pano kono chinthu chimodzi chetu chikutikhumudwitsa nchakuti ine napita kunaisi nakapeza kulibe anthu fertilizer alipo anthu okumeko kumadabota gulu lili kubwera chifukwa chani atakufuna fertilizer kupita kwa mtenje kapeza fertilizer agula anthu mwamtendere koma chichiri ino sitikuzoti chimene ayipanga kuti pazifikana gulu lonseli likulephera kuvula chifukwa chake chani kukafufuzapo mukafufuze kuti chifukwa chake chani chichiri ino ayisiya kuti ikhale chonse chifukwa apa anthu ena sanabwere ndi amene amabwera kunoyo akuyimira chigumula chonseyi
kuchoka kuchigolowe kupita kumusi kunamameku kubwera konse kwale konse azapangire pano kuli anthu ambiri ngakhale lero sanabwera koma bwana ineyo nthawi zina zacheti timasowa wadandaulira chifukwa adindo athu amabisala munimvesese ndi chifukwa chake inetu ndabwera pano ngati mfumu yanu ndenga ndabwera pano nomudimbe munimvesese mwandiyimbira ndasiya ntchito zina ndikuziwa zoti anthu aku Blantyre kuna kuvuti ndikubwera muchitenge kuti ndindalitso pake ndikalakaya wina ndibwezi ndikuoyangana pomwe ndabwera kuno ndi anthu angaso kubanga ndi mavuto ngati ati ndikalathamangira kumenekoko koma ndabwera poziwa zoti a president kapena a minister agriculture akuzosaziwa zomwe zikuchitika mwanimvesese komanso anthu enawo omwe tikuwabulema tikozoma mbulema mwana koma vuto likuchokera ku mtunda mwanimvesese ndibwera osati Joma abwere pano ndi ashisha akuti inu mukubwera mochedwa palibe zifukwa koma nimvesese kuti kusabwera kwawo mwachangu chuchitika ndi chani alipo kapena auzi ndiye mundilole ndifufuze 2 days yokai tifufuza kwa minister ako tipitisa utenga chifake ineyo ndikuimbira mbadwa zonse za Blantyre osatengera malire ndiye niyo ngati mukuvutika inenso ndikuvutika nawo ndiye tikufuna tifufuze tu bwana mukanena kuti papo palibe aganyu mukunama ineyo ndimanena chifake ine ndi wapa ground ndimaziwa chinacho somwe chikuchitika ine si munthu uchati ndakulira kwina kwati kuti mundinamiza hayi chifake chinachonse ndachitapo kayaso kukakhala panzire kukagulira ina ache zinthu ndapangapo kuti mundinamiza hayi sono filimu iyi sionamiza filimu indionena chani chilungamo ngati zalakwika tivomereze kuti zalakwika komanso zinthu ngati izi munthu ina aliyese bwana timaphunzira tikalakwisa mwanimveseseti tikozobulema tikozolankhula chani kuti muone mavuto apo ilipo MCP tinaona mavuto ngati ati omwewa anthu ena akana akhalira kumabwera achipani kulanda kuyamba kai kugula iwowo inu kukhala kumapeto munimveseseti inuyo munakwiya munati MCP choke mucha Boma labweraso DPP matenda omwe aja analipo MCP abwera pati ndiye tikufuna sopano zoma kufuna president tisinthe maganizi kuti zoma mabanga anzathu zoma analakwisa ifeso sadani salakwise ndichifake ndathamanga ubwera pa kuti izi zachitika mbuyo musadandaule tizikonza zikhala chani ino mundikhulupirire ine ndimanena chilungamo sinzabwera pano kuna mizani ngati fetereza wata ndikuuzaniso tikulibe ngati aliponso zakuzani kuti achani alipo basi koma zoti ndibwera pano zakunamizeni kuti iye azimayi mwakuti aine boza ayi ndikapyere zina koma panopo tiuzane chani bwana kuziwa nawo chabe anthu ena asikanitsidwa koyamba anandi athumba limodzi ndiye panosa kuti mene afuna andiyeso thumba lachiwiri asikane sizingatheke kungogwisa ntchito mafailo amene alipo kale anasikana thumba loyamba kuti agwise ntchito pomwepo asikana amene anasalawo sizingatheke ena wanda kuti ambiriwa asikanisa kale koyamba asaka kachiwiri sanga ugwise ntchito sikani yoyambirira yomweyo kuti anthu ande thumba lachiwiri asalawo bwana wanga boma la DPP lazipeza izi zikuchitika ka MP akasala anazipeza izizi izitu zinalipo zomwe zija zinali zaka zapita zija mwanimveseseti awa wachifukwa cha nthawi boma lino chifukwa cha nthawi inangoti chipitirize zomwe zimatani zimachitika zija mukunimvesesa bwana palibe chachilendo chomwe tinganene pano olofetereza omwe akugudwa uyu ndi budget ya boma la MCP la DPP pa 1 April akupita ku parliament kukadulisa budget fetereza ochochipa uja fetereza ngati analipo ochepa aganiza mavuto onse omwe mukuwaona apa
ine ndikukusimikizani kuti chaka ichichi sizichitika. Ndanena poyamba kuti ineyo omwana anena kuti chisankho zichitika mu September adalakwisa. Chifukwa mavuto onsewa omwe taona chaka chino ndi chifukwa cha chisankho cha mu September. Manimvesesa kwa akulu ndiye tosefe ngati anthu tizivomereza ina acho mwana alakwisa. Koma apa kuti kuchokera pano boma lamba kale kukonzekera chaka chomwe chikubwera sizichitika ngati zimenezi. Amwene anthu amaba chifukwa cha zizungu zawo. Timastyle tawo tomwe scanning watu hakuna mizani hakuna kuti agobole. Komanso chinthu china chonifani nene andi izizi aziwa asogoleri apapa mukane musakane. Kumapezeka chomwe ndinafufuza ine oleno mutafufuza oleno mumaziziwa koma mumaopa kunena. Chifukwa choti chani nthawi zambiri timangonena kuti anthu andale achipani achakuti sitinena weni yemwe amasokoneza zinthu. Muzapezanso mbali imodzi ngati zinthu zolandirana zimalakwika. Wapeza kuti mafumu ayi ndizimaitipi manja mamo ezona mafumu panopo alipo tena achapa anyamula ID yaena ache yachokera kwa ndani mafumu. Zozo zimachitika ndiye nthawi zambiri timangobulema andali chani panabwera achipani koma uyu sitimuona mfumuyo akubwera ndi zimaidi zambiri mbiri. Ndiye ineyo mukoza kuona kuti mafumuwo anatanganidwa anyamula wawo wapita akusiyani inu muli pasi basi olo siku limozi osafika ndomwe munakavotera mkulukuta mwamba manimvesese. Ndiye ineyo makolo wanga mundilole ine ndinabwera inuyo mudeke manimvesesedi 2 days lachinayi ineyo mawa lachiwiri iye andibwera lachitatu ine ndilawira pa ndizakuuzeni zomwe zili pa ground edi zeni osati zamaboza komanso AMP ndilankhulana nawo makasa aso nditani chifake muli pano munativotera pamavuto pantendere tikainani ayi muziza zoti anthu tinabadwa mosiyanasiyana mwamveseni penaso mukuziwa chonchi machitika azimayi mwina chifake ndabwera ine mukundilankhula bwino mwina anthu ajaso akabwera simalankhula chani simalankhula bwino mapeto aja amangoti andisabwere mena mafikira alankhule mama mama ananena kuti tibwere lerolo lolemba adzatichita skani ndiye mwanena kuti mutidike 2 days ndiye kuti kwa lerolo titani tibwerere tidike ayi ine sindikuwuzani kuti mbwerere mmene munapanganira muja mupange muti inonso mundisiyene ndizifufuza komanso chomwe mungaziwe ine kungoti komwe ndabwera pano anthu otaziwa kale kuti ajomwana tani ndiye ngati pena pache pamalakwika akonzanso pakaziwa zoti mfumu ya Nzida inali pati zikuoneka kuti anthu akutika ayauzidwa kuti fetereza ogula wa makuponi akulekeza pa 5 komanso anyamata opanga skani sakubwera anthu akumangolawirira akhala mwina 1 week akungolawirira kukapeni amati kukapeni
mbali yakwa MP wawo ndi Temba. Temba Mtandawire. Ndiye kunali kaphokoso ndiye ndinabwera kuti ndiyakhala nawo anthu talimbitse mtima tiwauze zomwe zili pa ground. Alo? Paine boni bonse ndikuziwa kuti fetereza alipo kapapa palibe. Chifukwa anthu akugwira ntchito paka pano sanabwereya. Koma anthu angokhala panziri. Ama kacha pajani pa skulu yanji kapena Teachers College, Branta Teachers College. Uli pamene kuti mmakagulira kuti akamagulira pompano so madam ata magula pompatu ilikuwa manje ndipo pali center yawo amakagulira zichakumbisa amagulira pa ground akapanga pali ka depot kuti amagulira ku school pali ground ina yacho yeah, it's a mobile market anapanga zonse kuti apanga audi zonse apanga ena anapangapo skani ena sana apange skani koma anapanga skaniyo anatenga fetereza anatenga mmodzi ndiye akati kupanga kachibiri omwe anapanga skani ena anatenga mmodzi ena awo asanatengeretu mmodzi adu wa white wa black amatenga wa white akuda kusala ina wandu wa black koma ina awese wa black ndi wa white okay akuti mankhwanawa a minister akuti maona koma kwa boma lankuta muhedi akana kaina saka naye ani akuti auza apange find out chifake information yeneni panalibe okay pano pama mapanga ngati pogulisa ongoyenda amangobwera si amangobwera palibe center iniyeni akabwera kuguliseni chani ndi apapa afufuza ala yamwe mazuka bwana muwankhwanda amene anzinda Blantyre kuntchito bwanji kuja misesacho kuti omwe muliro abwana ine ndili kumisesa ine mukuti muli kumisesa kwacho abwana ine ndili kumisesa kuno ino ntchito mamba nthaiza ntchito umayamba nthaiza koma nanga anthu mukuziwa zoti anthu akumagona palaini tabwera undipeza pompano ndakuza kuti muzibera atu bwana ndine munthu wa bize Kalisi.
Chimene amashi ndiyo chimene chimene. Asema uma. Chico mubamba ndoza. Conchito don't have different Conchito where Awakuno mukareje. Chikale Afuna kulongolola ili chito gapo. chete. Mani. Akulu mwade ngawo. Simoda yake yako. Ujike mbamajira kate. Komana ngabwera moje ndo atencho bana. I say you need to be serious. Mamve. Choma chimavuta anthu masaka ntchito. Maisaka ntchito ija. Anthu awa kugona apa. Mamvese sili vanhu vese ndopana. Siwe ndala kuti tikamuuze kuti mavuti. Koma anthu you need to think about that. Inonso muli panopo mmatumikira MP. Anthu awo amene akudandauliramo mbuye wawo ndi MP. Kulakwika kwa izizi awasangatukwanira. Anthu azidana ndi MP kuti sakwatani. Pomwe MP achakupasani galimoto kuti nthawi yabwino mupite mukatenge awo. Abwera zapangiza chani? Inu mwafikako akamachedwa choncho munapangapo ripoti kwa MP kwauza kuti munthu wanu amachedwa kuti tizibwera naye kuno. Koma timalawirira mama. Fatima kabuti kwende nthawe Fatima adikira panje. Ino maona tizolondo. Iweyo pajamada. Iweyo zoma kupanga nzondo. Ndenu ngati mungosekerera zimene zozo awangasindi. Sangasindi. Inoni ndumuti ya MP. MP pokupasani galimoto kuti mukatenge uyu. MP wakufuna aseve anthu awawa. So nawo ngati akubwera kuno nthawi yomwe akufuna kumati magadgeti chani abwana mwati chimachedwesa ndi chani. maissues ndi ambiri even a small order of zero. Masiku oyamba mafoni nayo otsekedwa. Akwakuti mvane muzimva asoti akamafotokoza. Masiku oyamba maissues anayo network. Mafoni samagwira. Timakhala taswera kwa ICT kuti atikonzere. Chifukwa kuno kwasi tingabwera kupanda foni nanga tizapanganya. Timakhala tikudikirira zinthu zimene zonse. Ndi masiku oyamba amene anthu amapanga complain ena amene fertilizer wawo anatsala kuti azatengere ku smallholder anaziona athakutikira umboni. Ifeyo kuntchito timakafika nthawi yofikira ntchito. Nthawi imene timasaina pageti nthawi yofikira kuntchito. Kuwanu ma process ngati ama gadgets wa chani kumene koko kuti tibwere kuno. Ndi kumene kumakhala ife. So mwina wakama issues mwina ngati ku smallholder awo athakufoto. Ndio laraka tikamalo anthu kuntchito timene tisaine nthawi imene tafikira. Abwana makaona kuti tasaina nthawi zanji. Abwana ndi ndani ku smallholder. Bwana Frank. Ndipase namba yako. Ataona nthawi imene ifera fika imene tasaina. Ndipase ndimbiri amene yoyo. Anthu asamavutike. Aina mada izi ngati izi anthu anachosa MCP mboma awanu ndi antchito akuzochoka bwino kwagwira kwina kwati koma anthu akuvutika. Ndenu muzisekerera zimene zamada imene machenjerera inu mumasekerera izi 1872 Ase ine
ineyo ndikufuwa ndikuzeni inuyo ngati amalawi muziakonderaso amalawi pa zinthu zina zache inuyo mmata kukakamiza kuti muzaseve anthuwa mu nthawi yake. Ineyo I'm not entitled kubwera pano kumayima pazuwa koma ndikubwera chifukwa anthu ali apandaka ndi amalawi. Inonso ngati mafana amanino asogolera amawo ngati mukuganiza mmene mukuganiza kumalawi angapite pasogolo tizizifunsa anthu auzeni chilungamo. Fetereza ngati kulibe auzeni kuti fetereza uja kulibe. Fetereza ngati alipo auzeninso kuti alipo because now madrinks omwe mapanga masiku ena usapanga scan mwina boma inaika maliro ogulira fetereza kodi masiku omwe simunapange scanning anthu atani nawo poti no nthawi yanu ikakwana kuti muchoke pano munyamuka muzida tingopereka ku space gamoti duse get the mandate from vanhu nchiro so kuti feti mangonyamuka kupereka kupanga fertilizer abwana mera kupasa namba lawo nda manager athu na amene amaruzo zono lowera nungu lowera sili mangonyamuka issue tukumvesesa kuti abale ngani pedu tukumvesese kuti issue yo it's because anthu ali ndi njala ya fertilizer tukumvesesa and kuyambira mwina Saturday mene tigwinchiro mpaka 12 o'clock koma you can ask them tinapitirira mpaka tinafika half 4 Saturday masiku apita imene masiku amene apitawo timafika mpaka na 5 o'clock chifukwa chonendera anthu tikuona kuti anthu mpaka na ina abwerere tifati pangepe komano ku system imene anapangano kuntchito ikafika half 4 kamapitiriza kugwira ntchito izi zomutha wafusa bwana zimakhala suspicious ngati kufa magulisa anthu ena ake onena kuti sakwenera kugula fertilizer ndeno ima block anthawi yomwe kuti ino ayipange ani block ndi bwana muzi okhamina ngapanga ani block ndeno ndizovuta kwambiri dzana meti machoka mwafusa anthu ena mayana alipo tinawo zonena kuti system yathu ikafika half 4 kamapitiriza zimakhala suspicious and system ijayoka ima block ena amayanga ipanga block ndi abwana okha ndimachidude mande sizagwira ntchito vuto omumaziwo munimvesese timvane mmene mwabwerera choncho musanayambe ntchito awa ndi anthu kwafotokozera akuluakulu kubwera kwathu mochedwa sikufuna koma mwina panayi zovuta zina zomwe tabwerera motani mochedwa lero tilemba pomwe tilalekezepo ena tizapitiriza siku lina anthu awamvesesa koma ndikungobwera kuyamba kugwira ntchito kwafotokozapo anthu ochepa ena awakabe ndi picture kuti afana tasakubwera kuntchito pa zifukwa zina zace komano kufotokoze komano nkhala kuti mwina anthu foyoti awawidwa mtima akagona kunkona ife sili mawu zaragone kunkona network ndi amonga mwina ndipo sili mawu and amamba mochedwa oke tipange choncho kuyambira lero kakulibe network ka network izibwerera inu muli pati iya inde mumvesekayi authority yakuntchito mubwera kuti inuyo mutati mwapita kuntchito mwina 7 koloko mukatenge zinthu zanu by 8 muli pano mwathandiza koma ngati mukubwera 1 koloko anthu amva bwa namasi kuitiraumba yofetereza kuja mafunana kankhana da manager kuti mwina anthuwa adziwe kuti feo ya manager ndilangu adano chifake issue iyi aministers wakuita akuizwa tawo munimvesese fortune inendi Joshua tamvani guys inuyo kuti kuzinthu zikalakwika timakonza anthu akakwiya suma aweruza iwenso utakwiya kapena inunso musangole mozitukumuna tinene wakukwiya danda lomwe akudandaula anthuwa iwo kwa iwo za network alibe nazo filira iwo chomwe akuona choti inu mumabwera achedwa manimvesese ndiye ichi ndionena kuti mwina niwo mukozokhala olondola koma sizingaoneke ngati ndi olondola ndi picture yomwe akuona ndani akuona iwo let's change, let's try to come here in good time kuti tiathandize anthuwa zinthu zitani siyende basi ndi amalawi akudanda solo mukuziwa vuto inuyo mukupanga anthu akamatukwana sakutukwana nini akutukwana MP pomwe mwina atembayo ndidola kumachita kutenga gari motoyo ndikumakubweresani kuti zakutengera
koma anthu akamatukwana zonsezo sakuona yani akumati anyamata awaso atemba ndoma kulimbikisani kuti inu mzipanga matama mukundimva zoni kunena ine ndizomwe akunena anthuwa ndikuti paine popo mukuononga mbiri ya MP mukuononga mbiri mwina ya Kasala mukuononga mbiri ya IPM manjamo mmene amalawiwa mmene lero lino akufunira anavotera MCP kuti ichoke mboma chifukwa chakhalidwe ngati ili chifukwa chosafotokozera anthu kuti amvesese simaissues ena iyayi ndiye panoponso anthuwa akuzoma atukwana a president maishu ali abwinobwino ndiye inuyo musinthe tiyeni tonse titani tisinthe inunso anthu inu munimvesese inunso pena muzideka za ulendo uno zikumayenda akuti mmanetwork I think ulendo winawo izi zipangidwa improve chifukwa awawa system yomwe akuyendera ndi MCP be sono tikabwesa ichi DPP yo ikaya changu chizikanso ngati manimvesesedi ndiye inunso anthu akuno mwamvesese kuti awa sayendera magesi ndi matupi amatopa amene mungatopere inu komanso muziwe kuti anthu awiriwa chinanso tipempha kuti ulendo winawo kumaofesiku azionjeza samakhale anthu awiri mpaka awa ndi ochepa ndi gulu lomwe lili kuno kuti vepi muyendese ndipo vuta kwa anthu zimene zonso titani tipempha eti koma tendideke awa ali pano kuti agwire ntchito kuyambira lero sabweranso mochedwa azibwera time ya bo ndi zomwe ndimanena azija kuti tiwafuse kaye sana akalipire kuti chimachitisa ndi chani kuti atani pake palipena kumachedwesa koma fetereza alipo fetereza alipo bwana fetereza alipo ni mtokera ukampani kumamuona amene zomwe tikufusa bana azibaye siko question manina kuti amakupasa ndilimi yoti musikana anthu akuti ine funso omwe ndikufusa ndionena kuti anthu omwe akusikanawa alimbe mtima kuti agula fetereza wawo alipo azimeza musikana aliyesa wenera atenge thumba lake fetereza ilipo palibe amene asikanidwa amene sanagulepo fetereza china ndiye ndikuuze ti china musalole alina mada muli pano ndikupase warning anthu awawa amaziwana kuti awa ndi afumu yakuti awa ya mfumu yakuti awa afumu yakuti can we change how we can do it kuti wina aliyese fumu ina iliyonse zipindulana chomwe ndimaganiza ndimafuna kuti mwini mafumu angati asogoleri kuno ambiri choyamba chachiwiri tili ndi magrupu atatu kukhala magrupu atatu tonse tikukumana malo amodzi pamenepo ine chomwe ndikufuna malo amodzi sivuto koma sopano chomwe chikhalepo anthu amalembedwazera mwa mafumu ndiye kuti chomwe chimachitika pena akozolawirira ukauka kwa mfumu imodzi ndiye kuti agula ukauka azipita ndiye chomwe timaona kuti kuyambira apapa komwe tikupita afumu yakuti akalezere wawo afumu yakuti zere wawo afumu yakuti zere wawo chomwe muzipanga mada imani kaya imani kaya ndanena kuti munimvesese tetakulakuti chomwe ndikunena lero anthu abwera lero anthu makapanzere eti lero asatira mene zililili koma kuyambira mmawa wina aliyese akamabwera imenzere wa fumu yake chomwe ndikunenera choncho munimvesese chomwe ndikunenera ine choncho aziti akatenga anthu 5 afumu ajomo
ndiyoti atenga anthu 5 afumu awa ndiyoti akatenga anthu 5 pafumu awa anthu 5 pafumu awa ndiyoti kuzikhala kuti siku limene lolo mafumu onse anthu apindula